Bismillahirrahmanirrahim. Idza qabadu al-arifuna idza basantu akhwafa minhum. Orang arif untuk orang-orang makrifat itu ketika dia dalam keadaan luas atau dalam keadaan kepenak itu dia lebih takut. Jadi ketika dalam keadaan luas tidak ada masalah. Jadi orang-orang makrifat ketika tidak ada masalah itu dia malah lebih takut. Ai aksara khaufan min anfusihim. Mereka lebih takut dengan dirinya. Nah, idza qabadu wa dzalika lil malaimatil pasti. Karena ketakutannya itu memang mantesi. Ketakutan itu mantesi dalam keadaan wadali kalimala imatil bastili hawa anfusihim. Karena ketakutannya ini ya ketakutannya itu karena memang nafsunya itu dia takut tidak terkendali. Ketika orang dalam keadaan jembar itu dia malah takut. Dan memang kebanyakan kan seperti itu. Kebanyakan orang itu wong iku nek gek kepenak, nek gek ora duwe masalah iku kan iso lali, Pak. Apa maneh masalah bondo wis kono, bondo nglalek-nglalekake. Atau orang dalam keadaan sehat ini malah longko eling karo Gusti Allah. Ini nek kok gek susah ngono gek kena masalah. Nah, kuwi astagfirullahaladzim. Ya, nek gek kena masalah. Orane dol nyanyi lambe ngono. Ini nek kok kena masalah. Di astagfirullahaladzim. Nah, maca selawat ya ugi kadaya gelem salat tahajud barang. Ngono nek wis seneng maneh dol maneh. Itu ya umumnya wong seperti itu ya. Mak ono buta badi lali yo. Biyen. Fa yakhafuna khidaidin. Maka ketika mereka orang-orang makrifat ini ketika dalam keadaan jembar, keadaan bahagia itu malah dia takut. Ketika dalam keadaan tidak ada masalah itu malah takut. Minal buqi fi ma tad'u ilaihi minal aminata hadusi. Takut jangan-jangan sampai dia itu terjadi, yaitu dia cerita-cerita takut dia itu sampai terjadi apabila kejembarannya itu kemudian menjadi atau keleluasannya atau kebahagiaannya itu ditakuti karena jangan-jangan karena kebahagiaannya itu kemudian nanti keterusut omong dengan tingkai atau dengan keramate atau yang lain. Contohnya ya lah wong iku kan nek wis wong tani itu ketika dia panen lah itu muncul sombong. Wong tani kuwi. Jadi seolah-olah itu kaya ora ana Gusti Allah wae. Kaya romasane iki kaya usahane gitu. Jadi tandurane lemu dilelah payu larang sisan. Wah, ngon sapa edan kok. Wah. Ngon sapa dhisik. Ya. Obati oplosan ki. Obati oplosan apa ora? Wah, gitu. Nah, dia takut nanti malah terjadi seperti itu. Takut nanti kepleset lesane itu menceritakan sesuatu dari dirinya. Dan wal qormati wa gharim wa rubbama kana fi dzalika at-tardu wal budu. Nah, maka ketika terjadi tahadus, ketika dia itu benar-benar cerita dengan keadaannya itu. Nah, itu ketika seperti itu maka dia akan menjadi jauh kepada Allah. Pancen iya. Nah, jadi ketika sampean panen utawa sampean berhasil lah kaya ora ana Gusti Allah to. Ayo kuwi membabakan dirinya itu.
sapa wah usahane tenanan. Wah, online barang. Jadi metu sombong. Nah, ketika seperti ini maka menjadi adoh, menjadi jauh dia dan menjadi tertolak. Menjadi tertolak itu karo Gusti Allah itu dadi wis ora digubris meneh, ora diperhatikan karo Gusti Allah. Kenapa? Ya karena merasa sombong itu. Makanya kalau dawuh Gusti Allah ngene, ketika sampean punya masalah atau punya hajat apapun sampean itu harus pasrah karo Gusti Allah. Nah, itu. Nah, orang punya hajat itu kan tentunya kayak susah, Pak. Kayak susah. Jadi kon pasrah karo Gusti Allah. Engko nek hajate wis keturutan wis kabul, ngono di wis pokoke keturutan cita-citane. Nah, arek lali. Biasa. Warubama kana fi dzalika atartu wal butu wa aidan qad yasduru minhu fi dzalikal waqti. Wa aidan qad yasduru minhu fi dzalikal waqti. Dan terkadang terkadang dia itu kesombongannya itu akan muncul seketika itu juga. Yaitu kalamun layale bi hadrodrabi, yaitu perkataan yang tidak patut di hadapan Allah. Perkataan yang tidak patut di hadapan Allah itu ya ayo nyungul juk li tahajud itu bendina. Utawa ayo ngono ki mawon. Dadi muncul kesombongan. Wa khina idin yata'akkadu alaihim fi dzalika mulazimatul adab. Wa khina idin. Nah, wa khina idin dan ketika itu menjadi menjadi jelas ketika tampak kesombongannya itu nanti akan menjadi kuat baginya, yaitu bastunya atau kebahagiaannya itu akan lebih kuat, kebahagiaannya itu akan lebih memuncak. Jadi akan lebih wah supaya lu seneng wong payen. Ya seneng tenan kok. Nah, nek wis seneng ngono kuwi, nah nek wis muncak seneng ngono kuwi, pancen lali karo Gusti Allah kuwi. Pancen lali. Kira-kira ngono iki bali. Ono lali. Mutropi niku akeh pelanggane no lali. Nek susah. Kentak sentuk ngene iki. Kayak kelingan. Kayak kelingan. Fa dzalika mulazimatul adab. Wa tamul ingibat wal inggisar. Wa dzalika amrun asirun. Wa khinaidin dan ketika keluar kesombongannya itu. Ketika keluar perkataannya itu, maka menjadi kuat baginya, bagi orang-orang marifat di dalam makom bastu, di dalam makan perluasan, itu juga ini terkadang itu dia netepi toto kromone terkadang ning akeh ora ning wa dawamul ingkibat wal ingkisar wa dzalika amrun asirun. Nah, kemudian orang yang selalu susah, orang yang dalam keadaan susah terus, atau orang yang artinya susah itu, wadzalika mulazimatun amrun hasirun. Mereka yang seperti itu merupakan sesuatu yang sulit ketika seperti ini. Kemudian orang itu ketika dalam keadaan susah seperti itu, orang itu sulit sekali untuk warna-warna itu. Untuk macam-macam ngasek nek wong sing tukang ngeleki karo tanggane nek susah ngasek ora iso, ngasek lali. Jadi termasuk manfaatnya ming wedok paling. Jadi manfaatnya wong kere we. Jadi kere kok ana manfaate. Jadi ketika kere ringak-ringu ngono kuwi, nah
pas iku ora iso ngeleki kancane ya, ora iso ngeleki tanggane. Ya iki manfaatnya luar biasa kuwi. Ini lumayan. Nek ora malah kadang wah besok ngono yo Iya. Dulu saya pernah Pak Gito ya, Pak Gito gitu, Pasar Bodo, Malam Bodo itu. Malam Bodo. Kon bungae njaluk. Wah, mbok mulai dongak-dongake ben duit akeh. Ora nek samane sebaliknya, sampe tak dongake ora duit ae. Wah, aku jenengan kok elek karo kula. Ora elek. Ngono, masalahe nek sampeyan ngin duit akeh, nyong ora tau krungu suarane sampeyan adzan. Nek gek kere, nah krungu adzane. Nek gek sugih ora krungu. Lah mulane wong iku kadang-kadang pancen apik kerene, Pak. Apik ora duwe daripada sing duwe. Nek duwe wis tukang ngece ya ta. Ngono, wis ora wis lali apa-apa wis. Ngono nek duwe angel lali, mujadah lali, malah jeng-jeng ae. Wah ya kan mujadah lho. Alasane sibuk. Bakso. Nek ono ae kok enak. Kayak alasane ono-ono ae. Ya Allah. Kala ngendika sawa ki usine, wala yakifu ala hudutil adabi fil basti illa qalilun. Dan orang itu tidak bisa terhenti di dalam batasnya tata krama. Artinya orang itu sedikit sekali orang yang punya tata krama dalam keadaan senang, dalam keadaan bahagia itu. Nah ini kecuali orang sedikit. Setitik. Dadi wong sing duwe tata krama, tata krama Gusti Allah iku langka. Ono wong gek susah, wong seneng ya, wong seneng kok duwe tata krama iki langka. Wis karo Gusti Allah ya ora tata krama, karo menungso ya apa maneh itu. Mulane Gusti Allah le dawuh innal insana la yatgha ar-ra'austagna. Menungso we arak sak kepenak dhewek karo Gusti Allah ya, karo wong-wong ya, karo tangga-tanggane ya ketika dia merasa kaya. Ketika dia tidak merasa butuh. Ngono ora butuh karo Gusti Allah, ya ora butuh karo tanggane. Lera butuh ki mergo seneng kuwi, mergo sugih kuwi. Mulane aja gumun wong ki pancen ki wis undang-undang. Wis undang-undang wit. Sugih kudu sombong. Wong nek sugih kudu sombong pancen wong. Wis undang-undang. Ngono. Pancen angel nek ora ki angel. Mulane undang-undang yo innal insana la yatgha ar-ra'austagna. Lho, aku undang-undang. Dadi ya mulane nah terus neng nggone kitab Bidayatul Hidayah juga diceritakan bahwa orang-orang makrifat itu senang nek loro daripada sehat. Karena nek loro itu dia akan lebih bisa dekat kepada Allah. Itu astagfirullah karo gliriang itu. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz dzalimin. Karo gliriang kuwi. Nah dia takut kalau dalam keadaan sehat, nek sehat ini waduh okeh dole. Ya, okeh dole. Nek dhewek piye un? piye? Pas juring. Ya nek mood ya beda mood nek dhewe nek wis nek sugih ya saya ngece, nek gering saya gemblak-gembluk. Masalahe marifat obat. Jenenge rewu-rewu iki. Rewu-rewu. Kala usane filatai filminan. Alfastu muzilatu aqdamir rijal. Kebahagiaan itu bisa menggelincirkan wali ini Gusti Allah. Jadi kata Yunus ini jadi kebahagiaan
itu bisa menggelincirkan waline Gusti Allah. Kayak waline Gusti Allah wae iso kepleset apa maneh. Apa maneh sing rewu-rewe lilik ngene ya. Ya tansah gebladrak-bladrak.